Oruguuto rwa Bushozi, Nshenga ahari Ina, Rubengye omuri Buhweju disiturikiti rwine kilometres ikumi kandi niruza kumaraho miriyoni 115 kandi okutongoza okukora omurimo ogu kwebembeirwe RDC Pruderia Muhindo. Kwonka nitwongyera kuha gavumenti n'obu yaatureetera enguuto okwongyera kutuheereza obutare ahabw'okuba titwine butare obw'okutwaramu ebintu byaitu n'abarikwija batushanga omu maka gaitu batugura oku baayenda batugura mukingi. Enguuto zibaire zitakakozirwe ebintu byaitu bibaire nibiba biine esente nkye nk'ekitookye kyakubaire nikigura emitwaro ebiri oshanga nikigura nk'omutwaro mbwenu itwe n'emyani yaitu oshanga eri aha butare bukye. Obundi kuruga Kikamba kuza Kikojo kwija aha Riina niteekateeka ngu n'orwo oruguuto narwo turukozire omu taamu egi kandi omu bwire butari hare munonga. Abeebembezi hoona baine okwetomboitwa ahabwa sente ezirikuheebwa okukora enguuto ngu ni nkye waagyeragyeranisa n'enguuto ezirikuba ziri kubi. Enguuto eziri omu constituency ya Biraaro ni nyingi kwonka nazo ezitukoziremu nizikira ezitukozire kuriya. So n'ahabw'ekyo Buhweju egi ni mpango eine amagomborora munaana eriyo eine mukaaga. Eriyo Bwegyera mukaaga eine n'ogundi Mugisha eine tawuni kanso ibiri ezikutunga gye. Reero oruguuto oru nituza kurugureedinga, turusheepinge kandi tuteekemu na maramu. Kwonka maramu titukuza kumuteeka omuri rwona, nituza kuteekamu kiromitazi mushanju. Abatuura bashabirwe kuzoora amaisho okureeba ngu oruguuto oru rwakorwa omu muringo ogushemereire. Imwe abantu baaho mube baakareebi baitu, ahabw'okuba rdc kwija kuruga Nsiika kuhika aha, ekyo titurikukibaasa buri runaku. Tikwe? Kwonka imwe nibwo muri aha. Kandi ekindi ngu amajuta, ngu sente bakubiiha akatare nikaakarinka, tiimwe? Chairman LC1 wategyereza kansara amajuta nibaza kugakamira aha kwawe bagagurize aha kwawe oruguuto rurime mutandike kuteera enduuru ngu oruguuto rubaremire. Abataka abachairman nabagambira noreeba omutaka ariyo nagambira ati kwonka bakagakama ijo wataho n'enengo orikumanya akagamba etakiga akagamba yagabura. Buhweju n'ensi y'enshozi kandi enguuto zaayo nizisiisikara na munonga omu bwire bw'enjura. Gashakwa Juliet Kyarisiima.